igama lenkosi ke malibonga. Amen. Okokuqala ndizawuthanda ukuxolisa abazali bami. Njengoba ngohlonipha kakhulu inkonzo. Amen. Ngoku ndiyabona okokuba bonke umama baseBethesda banxiba ijuba. Andifuna ukuthi kuthiwe ndenza umthando endifikathile. Amen. Ndifuna ukutyela ke ubhebi wakho. Ngoba kandixolelanga sesiyadivorce ndisizele ecaweni nje ulevel unormal. So ndimtyilile ke uzawudilana hayi divorce ndicela isikolo ke uba ngabana mna ndinxibe kanje oomama benxibe omanye nam ndingumama webhayi. Futhi ndiba mhle gqithi xa ndinxibele inoba futhi umkakho undimonele igama lenkosi ke malibongwe. Andizukwenza ntlinde Vuya Maria ndifuna uthi nje lo mama ubabalwe igama lenkosi ke malibonga. Amen. Yazi kwakufika umntu omtsha uba unkohla efemelini kuba luvuyo olukhulu nokubana ngoba ngowesingaphi kodwa kwakufika umntu omtsha efemelini kuba luvuyo olukhulu. Xa ndandizisa le nkwenkwana apha emhlabeni uba umabharhana walinda inyembezi ngongathi uyaqala uba nomntana. Yiyo nto ndithi Vuya Maria ngoba wena ubabalwe igama lenkosi ke malibonga. Mama uchuku ndiza kunika le 50 rand sona sam khange ndiyazi uba yinkonzo yantoni lena kodwa mna nawe sizawudibana. Hayi kukophela kwelanga namhlanje ndifuna nje umthengele i-notice dasentoni laa nto mamusibayeni ifabric le ingabakamnandi kakhulu 40 rand le 20 rand thengele ye-50 rand le ngaka ndilibele nje igama layo ukwenza into kokubhabha anuke kamnandi. Oomama bam ndicela sithi nje ngokukhawulezisa noba ndingavele ndigalele nje inkokheli ithethile. Unthetha mama. Alright, siyabule. Ndibulisile ke okwesibini kodata ndingabaqalanga ndibulise nomama ndibulise nomama uchuku okhethekileyo. Xa uThixo ethe wabona okokuba kulungile okokubana makamgcinise ngale ntwazana ayiphetheyo igama ke lenkosi malibonga. Andiyithenganga ipresent asuba bendingayazi okanye bendithi ndizayithenga izolo. So izolo bendibhizi umntanam ebebhedheya ndiqale ndingakwazi ukuyithenga but ndiyathembisa nakanjani andisoze ndingayizisa apho sibonele khona uzayifumana igama ke lenkosi malibonga. Sendonqena ukuthetha nje ke ngoku yabona imali yomyeni wam yokugqibela igama ke lenkosi ndifuna ukuthi ngale 20 ungathenga namakhandlela kuloo geso lapha eBethesda ukwazi uba umntana enyameni igama ke lenkosi malibonga. Ndifuna ukuthi apha kuwe ikhona laa nto kuthiwe uThixo akathathi into angashiyi into igama ke lenkosi malibonga. According to ibali ke lakho okhe wandibalisela lona abantu kudla ngokuthiwa xa kukhona loo nto umntu ayiluzileyo xa kuthiwa uThixo akathathi into angashiyi into akafuni nolimamela elo gama because kaloku utshathi ubana kuyakho ngoku uzawuphinda thini igama ke lenkosi malibonga. Ndifuna ukuthi inoba uyabona ngoku na uba uThixo akathathi into angashiyi into. Xa ethatha leya into unesizathu futhi uyayazi okokubana uba uzawuphinda akuvuyise njani igama ke lenkosi malibonga. Ndifuna ukuthi ke mama uchuku ungasilahla apha enkonzweni mama ungasilahli apha enkonzweni siyakuthanda kakhulu nam ndiyishiya.
Izani bomama. Hello. Ukoyikisa abantu kwisibhedlela. Hayi vele nabo. Nosimamkele ngicela uzwe mapha mntana. Hamba bomama kokothe. Imali kaloku isayimali bamongameli uyidlise. Ubangela bandithi mabhi sondela apha kum. Sondela mama ka Vice. Yi-Vice Bishop. Yes, nangoku. Wethu from Ezansi. Yes. Aye. Ubangela bandithi sondela mabhi. Niyasibona mani siyavala. Nibona niyazibonela nje ke nani. Uba nithethani thina siyathetana. Hayi ke bantakwethu ubangela bandithi makhe sithi. Apha singoomama bomanyana. Apha eBethesda. Singabo sonke kodwa bakhona ke abaya balanto kwethu internet nanti ihambayo. Ya. Thina ke singaba bavele bangene. Amen. Amen. Kodwa bawumfundisi. Uke wathi umntana wayethe. Kuphela amandla uvuka amandla. Wakuphela amandla ayavuka amandla. Asiphelelanga sibaninzi kodwa ndiyabona uba uSathana uzixelela uba yena unegunya kule hayi akanalo. Uba benizazi inkabi ngeke ndinibalisele ngeenkabi. Niyazazi inkomo inkomo ezizithwala umthwalo zibotshwe kuthiwe sisipani. Kukho iinkabi ezindala ekuthi kwawuba nzima kudonse zona. Kukho injongo yemiqheliswa. Imiqheliswa ke yile isemitsha isaqhelisa ukudonsa. Ithi kwawuba nzima ithi butya ngezisu. Kuthiwe khulani iijongwe zitye zihambe. Kuthathwe ezindala. Sizezi zindala nxa senjeni. Hayi asigungqa. Xolo tata ngokutyela ixesha. Uligqibile. Bacacisele. Mama Bishop. Inaxhekwazana lam. Ngifuna ubeke phezu yakho senzipho wasizuyifaka mvele. Uzawuthetha uthethele phezu kwalo mama uqobo. Ihlobo endikuthanda ngalo. Andizazi noba mandithini. Yini bawo? Ndithanda nale ntombazana. Ndiphethe nebhayike apha. Yeyi. Zovula mntanam. Ndizathi ndixabene noThiwi. Ndixabane le bhayi. Ndathi Thiwi mna funeka ndibe ndizulazula ndisenze enye izinto. Hayi andizuliqhila ndinoma. Oh, kaniqhobeni izandla. Lela letwasa. Ndifuna libhayi xa uye ekliniki. Kolaa nto kuthiwa ikliniki. Ihlebani ikliniki yethu. Uthi xa ufika usiya ekliniki. Umthi ndiyanazi nibeleka ngalaa nto ihakishwayo. Fika umntana engapha ngaphambili. Mna ndiyazi uba umntana uba lapha emqolo. Kulungile ke noba umhakishe ngezaa sali zethu. Uze umgqume kuqhoboshele ngemva. Nani ibhayi? Hallelujah. Linesiphu. Asikrobile. Yes. Ninayo neprayisi. Ndilikhupha ngentliziyo yam yonke. Ndiyashota mani. Umthetho wam xa ndifuna umbelezela umntu. Ndiqhiza nantoni. Bendithi ndawufukuza imele. Unobangela bawufundisa. Sasizinto zohlekisa. Sasizinto zohlekisa. Nalapha engingqini nasezizweni. Kuba thina singenandawo. Wasuka ke ngowena.
wabamhle ngehlobo wabamhlenga wonke ngomntanam andikuthethela abangekho nalibhayi Enkosi mabhinqa. ngokongayixesha ke aphethe into enkulu mama apha enkulu bathe hayi Wathi ke kumama bishop bethunana andisanibulisa ngathi senzeka yonke into ngokongayixesha. Uke wathi apha singomama bangolwesine. Njoba ke singomama bangolwesine, lo mama siba naye apha etempileni. Siba naye apha etempileni kodwa ke ngoku siloko ke ngoku singekho naye njoba simlethelwa nini ngoku. Ngoku singomama ke ngoku ke bangolwesine apha etempileni namhlanje. Sithi ke ngoku nansi ingxowa yethu. Nansi ingxoyanyana yethu. yomntana Makathethe umavayisi. hayi makathethe umavesi sozangathini Soza inyembezekise kaloku. Nansi ke i-present yomntana. Mama Mongameli. Nansi i-present yomzukulwana. Akhule umzukulwana. hey Umzukulwana angabi manzi atyabuke. Sithi xa siza kulwesine ube usithi wena hayi ndisumntana ekliniki uvutshiwe unezilonda ndimazi kutheni kanti akanaphambazi. Uthi umntana ulambile, umntana makaphampase, umntana atye ahlambe. Uthe mama mfundisi ahlambe ngesephu ezinuka kamnandi, angasilukiseli ngomtyekeza umntana sizumphatha. Nansi present. Amen. izama shota wena mama izama athi noba yi-10 rand ndithethe 10 rand ma-athi Seyibekile ejeyini shem. ukholo okay ukholo mama ophuma vayisi ndibulise enkonzweni enkulu kangaka namhlanje. Amen. Ndibulele ukufumana indawo namhlanje enkulu kangaka kwabantu abangaka. Amen. Ndizawubulisa ngabakhonzi bam endidala ndikhonza nabo endibabona namhlanje. Ndivuya kakhulu andazi noba ndingathi ndibaleka ngomzimba nangumntana. Sisuka kude nalo mntana esemncinci kakhulu. Ndiyahlupheka ndiyababona abantwana kwabo nako ndiyavuya ke kakhulu bazali bam. Ndizawuthi ne-50 rand yam sisi siyabulela kuba nawo namhlanje. Nansi 50 rand uze uthenge isephu uhlambele umntana bethu. Nkosi ndithembe andiphuma uba ndiyabamama uchuku Mvula ke ngoku umsebenzi omhle kangaka. Awujola kaloku uzothetha uba indawo kamfundisi. Oh mama sobe uthune yena okay ke. Bandibulise nami zabo ndibulise omama bonke ngokwezihlalo zabo ndibedisela ikhwayare kaofela le bana ba banyane. Ukayi Brenda. Mamchuku ndifuna ukuthi congratulations. Not wonke umuntu uyakwazi ukufumana le blessing. Yabo, so you are really blessed mama, and I wish ukuthi uThixo angakupha amandla and strength ukuthi ukwazi ukukhulisa umntana wakho ngendlela yena uThixo afuna ukuthi umkhulise ngakhona. So ngale mali lena endiphetheyo nami andikwazanga ukuthi ngithenge i-present, kodwa ngale mali ngicela ukuthi
ithenge whatever that she needs, and nam izolandela. Usindithembe wena, Kodwa ndithi ngale R10 yam kodwa kuThixo enkulu yona uzawuthenga ikhandlela kulo mbane ungekhoyo. Uthenga amakhandlela ulayitele umntana angalali emnyameni. Sizawubonana thina apha endleleni. Nantsi i10. agqibile umama.
ungalovi cawe mama dear. Asifuna uva ngoku kuthiwa hayi umntana akanaphampasi awukwazi usecaweni. Umntana akanabhayi akakwazi usecaweni. Ubuyithanda ke inkonzo benkosi? Uqhubeke mama uyithande inkonzo. Akade mamsona. Sizavumani ke. Siyanelizwini apho siyani khona. Sizavumana ingoma enamandla. Hayi man ndifuna nitsala uhosana ngotenda nikwazi tsala uhosana. Exesha lesilingo kudingeka libandla lonke otata omama nekwayara nabantwana abancinci yenze i-403.50. Imali ebethwe ngomama ezikhona libhayi elenze i-149 ibe zinepisi ibe milk impakhe yomntana yonke imali yenza i-1,023 rand. Uvula kumnyango wethu. Masibulele ke mama Sobayeni ngengcelo sibulela kakhulu. Into esizawuyenza ke sizawuqhwabani ke izandla. Zoma apha mntakasini. Babonise basawuqhwaba njani. Sawuqhwaba njani. Yavala kasenza njalo ne? Simbonile andithi. Masiyeni ke family yam. Vala.
Masibekele izwi ndokho.